Today is Saturday, November 26th. We are here, Yegu village, and this is the new church building. Tomorrow will be church dedication service in this area. So many, the elders here and church and the women, they clean the floor and prepare it for tomorrow church dedication. We came here to attend this church dedication. This is inside the church building. They have a very, very wonderful, beautiful pictures around the wall about the Jesus walk on the waters and everything. Everyone here very busy today, preparing for tomorrow church dedication. ꓦꓲ ꓦ ꓗ ꓑꓳ ꓦꓲ ꓦ ꓗ ꓠꓬ ꓗ ꓑꓳ ꓦꓲ ꓦ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓗ ꓑꓳ ꓦꓲ ꓦ ꓦꓲ ꓦ꓿ ꓗ ꓑꓳ ꓦꓲ ꓬꓰ ꓗꓴ ꓧꓪ ꓪ ꓔ ꓗ ꓑꓳ ꓦꓲ ꓦ꓿ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓠꓬꓹ ꓐꓲ ꓝꓲ꓾ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓠꓬꓹ ꓐꓲ ꓝꓲ꓿ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓠꓽ ꓗꓴ ꓗꓴ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓐꓲ ꓝꓲ꓿ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓠꓬꓹ ꓐꓲ ꓝꓲ꓿ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓠꓬꓹ ꓐꓲ ꓝꓲ꓿ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓪꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓟ ꓗꓹ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓝꓲ꓿ ꓗꓪ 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 ꓔꓯ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓳ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓦ ꓐꓲ ꓐ ꓐꓲ ꓠꓬꓹ꓿ ꓥ ꓡꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓒꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓔꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ꓿ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓦ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓚ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓗ ꓐꓳ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓖꓳ ꓠꓸ ꓟꓶ ꓓꓳꓽ ꓔꓲ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓐꓳ ꓦ ꓟꓳ ꓦ ꓪ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓱ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿